Eh, Gong, gue bukan sakit kepala keras, tapi gue sakit keras kepala. Lu mau nyumpahin gue cepet koit juga lu, hah? Sekarang lu jangan deket-deket gue. Pergi, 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 pergi. Iya. Tere, balik, balik. Apaan sayang? Buahnya. Sekarang lu pergi. Biar cepet sembuh. Makasih ya, Gong. Lis. Loh. Gue pulangnya kemana ya, Lis? Ke sana apa ke sana sih? Tinggal selangkah lagi, semuanya beres. Selangkah lagi. Semuanya sudah beres. Wah, Din, duit lu banyak tuh. Sini dong, bagi emak buat belanja. Emak enak aja. Ini buat bayar Beno, Mak. Bayar Beno? Emangnya lu punya utang sama dia? Bukan, Mak. Maksudnya... Ah, udah sini ah. Ya, emak main samber aja sih. Lu jangan pelit-pelit ya sama emak ya. Emang lu mau kalau mati kuburan lu sempit? Ya enggak, Mak. Ah. Wah, banyak uang nih. Mana, store? Nih, Ben. Kok kurang? Hah? Ah, lu Del, ngagetin orang aja. Lagian lu ngomong sendiri, kayak orang nggak waras lu, Din. Siapa yang nggak waras? Gue ngobrol sama temen gue. Tuh kan. Nih, kenalin. Hah? Iya, gue tahu. Temen halusinasi lu kan. Lu dasar lu emang udah gila lu, Din. Hai, friend. Ayo, Kak. Tadi ngomong-ngomong masalah gila. Siapa sing gila? Nih, Sudin. Ah, koyone waras kok. Apaan? Geser, men. Temen gue nih, jangan ditabrak. Ah, udah jangan bercanda aja deh. Saya serius nih. Makmu gimana? Udah dibawa ke rumah sakit belum? Bude sakit, Din. Kenapa lu nggak ngomong dari tadi? Hah? Anu, Del. Mak. Ini. Iya, Bude kenapa? Sakit, mati, pingsan, sekarat. Ngomong dong, Din. Hah, dasar gila. Ben, si Udin kemana sih? Bude udah masak banyak-banyak begini dia kagak nongol-nongol. Tahu tuh anak, masakannya opor ayam kesukaan Beno Bude. Iya tuh. Bude, Bude nggak kenapa-napa? Kenapa sih lu, gua kagak apa-apa? Kata Udin, Bude udah sekarat, mau koit. Jujur banget tuh bocah, mak sendiri disumpahin mau mati. Awas, tak, gua hajar bener-bener. Ih. Jadi Bude nggak apa-apa nih? Kagak apa-apa, bener, swear, swear. Alhamdulillah Bude, kalau nggak ada apa-apa, ya ada tempe juga nggak apa-apa sih. Memang ada tempe, ada opor ayam, ada telur, ada semua Bang Abdel. Bener, Din, mak kamu sakit keras. Iya, Gong. Mak kepalanya sakit gara-gara nggak punya duit buat belanja. Terus emang emak kepalanya keras, isinya tulang. Aku bocah longkotake. Berarti kamu nipu saya dong? Loh. Bukan, Gong. Lu nggak percaya ya? Kalau lu nggak percaya, nggak gue sampaiin salamnya mama nih. Ya udah, percaya. Nah, berarti kalau lu percaya sama gue, lu itu dosa. Percaya sama Tuhan. Halo, Din. Halo, Ben. Gimana rencana kita? Hah? Rencana apaan, Din? Sorry, Gong. Ini urusannya anak muda, anak-anak ganteng. Oh, gitu. Ya udah, kalau gitu aku pulang aja. Ini kan urusan anak-anak muda. Aku kan udah kakek-kakek. Orang kok sukanya marah-marah mulu. Ntar petromaknya redup loh. Gimana? Roy udah dibuat setengah pingsan belum? Biar dia nggak ganggu Mbak Fitri lagi. Rencananya sih nanti sore, Din. Setengah pingsannya, lu mau di mana? Di jalanan apa di rumah? Di jalanan, Ben. Kalau perlu, neraka sekalian. Mbak Fitri tuh. Wah, deketin ah. Hai Mbak Fitri. Hai Mas Udin, Kok sendirian kayak patung pancoran aja sih? emang patung pacaran kayak apa? Kayak Mas Udin ya. Iya. Mbak Fitri mau pulang ya? Yuk bareng Mas Udin. Enggak ah, Fitri kan lagi nunggu seseorang Mas Udin. Seseorang. Siapa Mbak Fitri? Ada deh, mau tahu aja. Tapi bukan nunggu Pak. Hai Mas Roy, aduh lama banget sih Mas Roy. Sorry, Fit. Aduh, tadi macet. Gimana? Ketawa kagak ada bedanya sih. Mana sih Mak? Mak ngeledek. Udin lagi sakit hati, Mak. Lu sakit hati kenapa sih, Din? Dinakalin sama anak-anak. Emangnya Udin anak TK apa dinakalin anak-anak? Ya emak kan kagak ngerti, Din. Lu dinakalin sama siapa? Lu dinakalin sama si Fitri. Buset, dah lebar amat tuh mulut ah. Mbak Fitri, Mak. Udah nyakitin hati Udin. Mbak Fitri udah dapet cowok. Lebar banget itu mulut apa dagu sih? Waalaikumsalam. Wah, lu tahu aja Gong si Udin lagi ngambek. Lu datang bawa buah-buahan. Oh, ini bukan buat si Udin, tapi buat yayangku tercinta. Hah? Siapa? Maksud lu gue? Emangnya gue kenapa? Loh, kata Udin mak mau dirawat di rumah sakit. Sakit kepala keras. Ngomong apaan sih lu, Din? Eh, Gong, gue bukan sakit kepala keras, tapi gue sakit keras kepala. Lu mau nyumpahin gue cepet koit juga lu, hah? Sekarang lu jangan deket-deket gue. Pergi, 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 pergi. Iya, iya. Tere, balik, balik. Apaan sayang? Buahnya. Sekarang lu pergi. Pergi cepetan. Kurang ajar, Din pegang nih. Kurang ajar. Kejar terus, Pak. Sorry, Ben, sorry, Ben. Apaan sih, Mas Bagong? Ada kuntilanak ngamuk. Awas lu berani sini lu. Sabar, Bude, sabar, sabar. Sabar, Bude. Apa tangan lu, Ben? Habis nonjok orang, Bude. Hah? Nonjok orang? Siapa? Si Roy. Si Roy. Iya, si Roy, pacarnya Mbak Fitri. Ya, si Roy mah bukan pacarnya si Fitri, tapi sepupunya. Yang bener, Bude. Kata si Udin dia pacarnya Mbak Fitri. Ah, sok tahu. Sekarang mana orangnya? Tuh, udah setengah pingsan di jalanan. Sesuai dengan permintaan Udin. Permintaan si Udin. Iya, Bude. Beno dibayar sama Udin untuk ngajar si Roy. Ah, tadi si Bagong lari kemana? Sana, Bude, kejar. Mas Udin, Iya, Udin. Mas Udin tega sih? Bohong Mbak Fitri, Beno. Masa cowok paling ganteng di komplek ini mukulin temannya Mbak Fitri sih? Bohong tuh Mbak Fitri. Orang dia bilang kok sama Beno. Ben, hajar aja Ben si Roy. Dibuat setengah pingsan. Ntar gua bayar lu 500.000. Tuh, bohong dia tuh Mbak Fitri. Alah, Ben, kalau ngomong jangan sembarangan ya. Mbak Fitri kan tahu, Mas Udin ini cowok pengangguran, pengangguran abadi. Masa mampu bayar 500.000? Duit dari mana Mbak Fitri? Lu pada ada ngeliat si Bagong nggak nyampe sini? Enggak. Loh, ini si Roy yang lu tonjok, Ben? Iya, Bude. Lu udah tahu? Iya tahu, tadi waktu gue mau ngejar si Bagong ketemu sama si Beno. Katanya dia habis nonjok si Roy. Suruhannya si Udin. Gara-garanya si Udin cemburu. Disangkain si Roy ini pacar lu, Pit. Makanya Mas Udin, jangan sembarangan nyuruh orang nonjok. Mas Roy ini sepupunya Fitri. Kan? Mas Udin tahu Mbak Fitri, Mak. Kalau Mas Roy ini sepupunya Mbak Fitri. Masa Mas Udin tega nonjok sepupunya Mbak Fitri sendiri?